Hindi malim kalman mga idol, kata detay report tayo pakasaknan iti na isayang kat arali. Kaya yun, hindi kalman iso iti oportunidad sa Amerikas takot makapagsalita. May voice out, dagiti ralista, dagiti kahit dang ipadanon iti gobyerno. So nga iti man muen iti daytoy a report manipod iti mismo nga nagturungan tayo mga idol iti Damag Local. IFM News. IFM News. IFM News. Baka! Huwag matakot! Tignay! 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 Ilocana! Tunay na reforma sa lupa! Ipaglaban! Nagbalin anatan na ti protesta dagiti rallyista iti sango ti Kapitolyo Provincial iti Malim Kalman ti rally ket inyo na dagiti panakabagi ti Kabataan Party List grupo dagiti Mannalon grupo dagiti panakabagi ti Simbaan ken Dumapay kinuna ni Miss Angel Galimba ti Kabataan Party List ket mamumadan ti garet ti gobyerno a maikaden ti korupsyon ken ibadada arupan-rupa ti panangsal sa lawasaw dan kadagiti tattao. National Expenditure Program 2026 po ipinasa na ng TBM sa loob ng Kongreso at ongoing yung hearing kaya nga natin nakita yung mga maanumalyang ghost project ng DPWH, maanumalyang paggastos at involvement mismo ng mga nakaupo natin na mga opisyalis sa loob ng gobyerno. Hindi na tayo lalayo andyan yung mga anomalya at mga ghost project o mga napanalong proyekto din ng mga kongresista at maging ng mayor natin dito sa Lawag City na mismong contractor. So malinaw na malinaw yung relasyon ng pagkamal ng kita ng taong bayan. Mainaig iti daytoy ket adapay ti FEGIDA akay nga adaan ti resibo ti maipagarup apan ang haras ti pamilya Marcos kadagiti tattao idi martial law. Na po yun ay yung mga namatay, mga nakulong, mga hinaras na abuse noong martial law at nandun na rin po yung mga listahan ng ill-gotten wealth ng mga Marcoses po. Yung mga OG na Nepo babies po natin. Kalpasan na iti panagprotesta dagiti rallyista iti mismo asango ti Kapitolyo Provincial ket nagtultuloy ti concert ken activities dagiti kameng ti Philippine National Police. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.